Good morning, everybody. I'm your English teacher. My name is Jivin Salvan. Today we have Unit 3. Our unit is about renewable energy. What do we mean by renewable energy? Yani الطاقة المتجددة. طاقك هي تي نهكرن نهدبه ام جر بيجن الطاقة المتجددة وياك هي ناي نهكرن يعني تاني تجي خرج تكن. So today we have many kinds or many forms of energy. We will talk about the conventional energy and the renewable energy and what's the difference between two kinds of the energies. First of all, we have a new vocabulary. We have conventional. It means يعني تقليدي أو طاقات كبني سرد اشتغلن وقت شيء وقت دي أشكال طاقة قال لك هبون كبن مكارن بيجن وقت مازوت به هجر فحم به هجر غاز به أبا دهون conventional energy. دودة fossil fuel. Fossil fuel جرد بيجن الوقود الأحفوري دي ساجي الوقود الأحفوري شيء وقت مجو فحم غاز مازوت أفانا جرد بيجن الوقود الأحفوري fossil fuel. Fossil fuel. دودة بيجن alternative. Alternative. Alternative يعني تشتي بديل ايجو تكا بدو هذا. Harness. Harness يعني يستخدم أو يستعمل. Do the steam. Steam it means بخار. It's أو white mist that is formed when water is heated. دبيجي الضبابة كي سبي وقتها جو off قرن دبي درت كذا. جرد بيشن بخار. So again I will repeat reading the new words. We have conventional, fossil fuel, alternative, harness, steam. So this about new vocabulary. They gave us only 5 words. I mean we have more in the lesson. I will read the lesson and try to translate it even to Arabic or Kurdish to be as easy as I can for you, to make it easy as I can for you. So I will start reading the first paragraph. Energy is everything. It comes in many forms. حكم جو energy چیه؟ Energy حد تشتت حياتنا مده. به energy حياتنا ماشي بس يعني شحمتش تيجي دم استخدام دكن. And it comes in many forms. بصير تقلك أشكالها شتي. We have thermal energy. Thermal energy أبغى تنجينها. لدنا vocabulary دوانا دانانية. ونقارن أنا الجم خدينا thermal energy چی؟ الطاقة الحرارية. Thermal. Thermal energy. بدودته يعني إيش دناب دكفانا كاد تيجي دانين هيت. هيت يعني الحرارة. Electrical energy. Electricity. Electrical energy چیه؟ الطاقة الكهربائية. وقت چه؟ وقت كهرباء ما يجو أنا أم كارتين. Chemical energy. Chemical energy الطاقة الكيميائية هي. هي مثلا nuclear energy الطاقة النووية. Sound energy الطاقة الصوتية. And light energy والطاقة الضوئية. So we have many forms of energy. All of these are conventional energy. أفهموك شنو؟ أفهمنا الطاقة التقليدية نبكشت كذن بش طاقة تقليدية أو أشكال بيننا. And vision, we use energy for almost everything in our daily life. Of course, we use energy in our daily life, in everything in our daily life. الطاقة استخدام بكل حد جديد حياة أخوي يومية. From heating our homes to cooking food to watching television. أم خورنا خو تشكن أم طاقة استخدام دكن. أم خانية خو بشوق بكن. أم طاقة electricity أم استخدام دكن. أم خو جرم بكن. أم ديسم طاقة استخدام دكن. ديسا يا electricity يا مثلا جارنا جي إما الفيدا برينا أم مازوت خو جرم دكن ولو صوبا دادن. أم تشكاري بك حياتها يومي نامش بيجو في طاقة باستخدام لك. So it is very important in our daily life. Conventional energy sources بيجوا مصادر الطاقة التقليدية such as coal and oil are the main contributors to the global warming. Global warming شيء؟ Global warming التسخين الحراري، التسخين الكرة الأرضية. Dibêje ev conventional energy sebeb reîsî musahem reîsî ye ji bo tesxîn الكرة الأرضية yani tesxîn الكرة الأرضية çêdike bîme mana yani ev tişkî sey selbiye ji taqa teqlîdiyê tê. Taban em giş zanin vî tiştî û dîsa jî em taqa bi kar tînin. Çima em mecbûr in. Heyata me bêyî wêna nameşe. Ve çi dibêjin? Dibêjin divê em tişkî bibînin ku hoqa tedê neke. Ev conventional energy gelek tedê jî li me dike. Lê em bi kar tînin fêdê jê dikin lê teda wê jî li me heye. Ji bo wilo divê em tişkî bedîl bibînin. So we have to find alternative energy. Alternative energy. Divê em taqakê bedîl bibînin instead of conventional energy which or such as coal or oil. So, furthermore, these fossil fuels are not renewable. Tişkî dijî heqê viyana de. Heqê conventional energy de انه fossil fuel are not renewable. الوقود الأحفوري أبي مقلد كنا أبا تقليدي are not renewable. ناجدده نهنابه which means one day we will run out of them. چ معناوية؟ بما انه نهنا معناته ويروك بي وخلاص به ويروك بي وأف نفط خلاص به وغاز خلاص به جبر بو نهنا به كميات هي ام جي خرج دكر ما خرج كر خرج كر مجيان ام يروك بي وم بيجين ضاويا وينا وخلاص به. So we have to find an alternative energy again. ام هات نسر نفسها فكرة دفيق ام طاقة بديل ببينن جفي طاقة conventional energy به. The good news is that alternative sources of energy can replace the current technologies we are using. Vision. أخباري خوش هنا إنه أف alternative source of energy أفيق مقالت كني آ بديل جوتي كذا دوسا ويناده دبيجي تشكي قالكي باشم أنا استخدام بكن أف تكنولوجيا هي أنا أم استخدام بكن. These renewable energy sources are also environmentally friendly. بيش هذا صديق البيئة. شو صديق البيئة؟ معناته أو global warming of conventional energy تشيتكر أفا هاني تشيناكا هذا يا صديق للبيئة. Because they emit less carbon dioxide. منه شو ما صديق للبيئة؟ Because it emits less carbon dioxide. لأنها تحرر أقل كمية من غاز ثاني أكسيد الكربون compared to the fossil fuel. طبعا مقارنة ب fossil fuel ممكنة يمكن تحررنا ولكن كمية أقل من ال fossil fuels. Fossil fuels كمية carbon dioxide تحررنا بهترة تحرر أقو طاقان هو بحررنا. There are many alternative sources of energies that harness natural forces. Search كارتي ماجو يعني الطاقانة natural sources يعني تعتمد على مصادر البيئة، تستخدم مصادر البيئة لإنتاج الطاقة such as solar power الطاقة الشمسية solar power، دودة wind power يعني طاقة الرياح، بدودة geothermal energy geothermal energy thermal energy شيء حرارة الأرضية، الحرارة الأرضية أو سخونة الأرض يعني أقعد جبني عرضي دارت كذا. إذا شو استخدام ذكر alternative أو renewable energy؟ It uses natural sources to make energy to make energy from an alternative. So we'll move to solar power. We'll talk about solar power. Solar power نقول الطاقة الشمسية. أمي أنا صار بشتغل بطاقة شمسية كارت شو بدنا أم شوا كارن في ديجي بكم. Environmental perspective بيجي أم منظوري بيئة أمي اللي بنارن بكا أمي أمي شو تحقق solar power ده ببينا. ده is one of the best alternative sources of energy. یک ji مصادر حری باشه ji طاقة. It is the light and the heat from the sun. دبيجي light بدمه light چیه؟ رحنية شوقة ضوء and heat. Heat چیه؟ حرارة. So معناه خو امکارن دل فدا جي solar بكن solar power نه. Çi ye? Light and heat. Light and heat. So, and we need heat and light in our daily life for everything. Em hacetê ve her du tiştan jî di her tiştî de heta xwe yomî de. Which are joined to generate power. طبعا التي انه هي چتك generate power. طاقة جمار چتك. It is created by converting تنتج by converting يعني بتحويل sunrise أشعة الشمس into electricity إلى كهرباء. چتك أشعة الشمس تحولين إلى كهرباء using solar panel using solar panels panels هم كان زانن أباياجي كلمتك نها نخست من vocabulary دي سوون كارش بر خطيل بنخن panels دينن لوحات. تدي أنا حتى سرخانية ماجي الفان الجنب ماجي هنا طاقة شمسية داتيننا أو لوحاتنا. جوار بيجن شو بالإنجليزي نابي ولوحاتا أو أنا بيجن solar panels solar panels حتى تليجي بنرم سرجي داتين solar panels يعني اللوحات الطاقة الشمسية اللوحات الشمسية. Additionally, solar panels change the sunlight that heat them into heat. دبيجي اف solar panels شتكن change the sunlight ضوء الشمس دحولينا دحولينا دكتشة دبيجي ليه تخن ضوء الشمس واللوحات تخن تضرب اللوحات وتحولها إلى حرارة which is used to heat homes and water التي تستخدم لتسخين المنازل والماء. يعني خلك حتى أنا بي خانياجي قرم دكن وبي آغيجي قرم دكن طاقة الشمسية كرنت وقت طاقات بديل ج fossil fuel يانجي ام بيجن conventional energy. ام هرن wind power. Wind power چیه؟ ما گو طاقة رياحنا ديس هاجر گوتن سر غريب ديس مقارن خطك البنخن wind power and دينن طاقة الرياح. كم من رم بطاقة الرياح جمع شاف في بجيبكن. دبيجة is one of the oldest form of energy. أفايا إجا يكش طاقات بديل حركبنا oldest من كلمة oldest هي سطر عوليدنا oldest يعني أحركبنا oldest forms يعني شكل حركبنا. It is the use of the wind to produce electricity. إجا من فرشتكن طاقة الرياح أم كهرباء دخل أم كهرباء شتكن electricity. In the past دبيجة تكفنده في الماضي people used it to power boats to power boats boats وزان شيء قوارب قارب بيد مشيان تدي هينجي أنا قارب نولو شراع هاي وك برداك بلند وشراع هنا هاي تبابجي بالت خف بيد مشينة فتكم دخلك تشلو في دش بادكر أو بوس يعني قوارب خف بيد مشان ده to pump water and dry and dry clothes وضخ الماء افجي ودخان و dry clothes تشك زواد كرن. طبعا مثلا تشك زواد كرن اما هيجي الجماعه هي حطنها جيم تشك خضر تخن دربه بباز زواد بنا ولويا رجع بها بتشك زواد بن. Today we use it to produce electricity. بإيرورو ام تشلو استخدام دكن ام استخدام دكن جبو ايجاد ام كهرباء تشكل بي كهرباء تشكل بطاقة الرياح. In this technology دبدفت تكنولوجيا دبدفي نهانيت when the wind blows دبيجي وقتا يهبوا الرياح it rotate the blades دبي شفرة تدي شفرة هنوك مروحية وان شفرة ددورينا دقارينا شو دقارينا أو توربين دقارينا. This rotation runs electricity generators. دبيجا أو قراندنا وي توربينة شتك كهرباء شتك توربين تقرد قرد قرد شتبه كهرباء شتبه كهرباء دولدينا. أفاياجي سر wind power. ما نخو wind power جرى كده بقرينا چیه؟ ام چاوا فیدا جێت ام electricity جێ چێت ام بەگەرن sun power چ بوو؟ Sun power ما light and heat ما جێ چێت کرد يعني الضوء والتسخين. بينما ما جو الرياح wind power چیه؟ Wind power we use it to form electricity electricity ام جاج رياح ام electricity چێت کرد كهرباء. ام هرن طاقة حري داوي. And the last paragraph in our lesson, it is about geothermal energy. Geothermal energy. What it means geothermal? We said it means يعني حرارة بني عرضه. فمي چاو فيدي بكن. It is one of the main alternative sources of energy. دبيجي أو جي يك ج مصادر طاقة بديلة رئيسية. It is the heat of the earth. إنها حرارة الأرض. وكم geothermal شيء. It is the heat of the earth, which is continuously produced in the earth's core. دبيجي earth core يعني وقت بنواة الأرض أو قلب الأرض. يعني هندري عرضه درت كذا شو هندري عرضه درت كذا بشكل مستمر طبعا الحرارة تاعت شيء. It is very beneficial to the earth and its atmosphere. دبيجي beneficial كلمتها beneficial البيضة يعني مفيدة، إنها مفيدة جدا للأرض وللجو. As it doesn't produce any pollution. It doesn't produce any pollution. على عكس fossil fuel. Fossil fuel تدي قصة pollution تشتكر. قال لك تلوث بيئة تشتكر صح؟ Fossil fuel مازوت وبنزين وبالأخص أبا مي أنا يقنا مكرر نفاقجة دخل سيارات تنها جعدات نرچا ضباب وغمامة جوي دخانة بيس أو قش تشتكر تلوث تشتكر بيئة pollution. تلوث شي pollution. لفرشتا دبيتشن دبي geothermal doesn't produce pollution. دبيجي في تلوث چيناك أو حرارتا گوشن دري عادي درت كذا. دبيجي in this technology wells are drilled. Wells ونجان آبار يعني بير بيرات كولا. Drilled يعني يحفر. أف كلمة ناجي غريب المقارن خطي بنوان خلو معني وانا دينا. Wells چي آبار ودريل دريل دانين دريل طبعا خاصة الماضي ده drilled ايدي داوي اويد هي يحفرون الآبار to pump heated water لضخ الماء الساخن. إذا بيرات كولج بوتشر لضخ المياه الساخنة and steam والبخار. Then that steam and heated water are purified. دبيج بدودة أو آفا قرم أو بخار هاني purified. كلمة purified جبكي سروة غريبة يعني تصفينه ينقى أو يصفى to drive turbines ديسا ليقود التوربين جبوب توربين بمشي and generators والمولد generator مولدة which produce electricity. شو ديسا electricity. The water that is left over is cooled. بيجي آوان قوي بردمينه دهيلن حطا بجمده and put back into the earth. وديسا بدقارين أو آوان قو بشتي قوي جاد جمده وآفتري مثلا استعمال كرن بشتي استعمال بجمده وقت هذا جمده جاد بدقارين ديسا دخن هندري عرضي العرضي بدقارين where the cycle begins again. يعني cycle قصدنا بيشي دائرية دوارية دقرة آوا قرم دتخن جنريتور بيد مشي دقرة أو توربين بيد دقرة كهرباء دماء تفيالي دجمده بدقرين انديسا هندري عرضي لفر تلوث چيناك تعديناك جبولو جرد بيجن renewable energy emit less carbon dioxide و more beneficial for humans and environmentally friend راسته صديق بيئة ومفيدج إنسان ره وجبولو مدبيجن تلوث چيناك جبرجو كربون دايوكسيد هندكي قلكي هندكي جي بحرارة يعني كربون دايوكسيد شو يعني غاز ثاني اكسيد الكربون. في شكلي ام هاتن داويا درسي. بريز درسي بداوي بكم از جوار افكار الرئيسي درسي چهار فكرة. از هر چرا انا جوار سر تختي دايم. اول فكرة چیه؟ Conventional energy sources such as coal are the main contributor to the global warming. اول فكرة ابا طبعا اهم شيء ام فيجن اي كي الفيديو فيجن conventional energy sources conventional energy sources like. Well or gas or gas are main contributor منە main رئيسي نها main contributors contributor contributors Contributors يعني مساهمة رئيسي to the global warming to the global warming ما قلت تسخين الكرة الأرضية تسخين الكرة الأرضية. فكرة دوا چییە؟ ئەس کارم فكرة دوا ولو دەبێ کیش وەربێژم انه if conventional energy sources are not renewable. مش وەرگۆ چی؟ Are not renewable يعني نایە نهکردن. مثلا ئادەس کارم بێژم there are many alternative sources of energies. There are many alternative energy sources that harms harms imagine natural forces natural forces. يعني چ او طاقات بدیلی مقاله کری وقت مثلا solar power یا wind power به یا geothermal power به they harness natural forces they harness natural forces. So this is the second main idea, and the third one we say that renewable energy sources are also environmentally friendly. Alternative energy sources, they are environmentally friendly. They are environmentally friendly and they are renewable. We can say we have many ideas, but I write just two main idea. Two main ideas. I mentioned two main ideas. The other one I can say for you, just tell you by speaking. As I told you, those are not renewable. I mean conventional energy sources, they are not renewable and they are main contributor to the global warming and they are harmful. They make pollution. They emit carbon dioxide. But the alternative energy sources harness natural forces. They are environmentally friendly. They are beneficial. They are renewable. Basically, ام دیگه داویا درسه دی داویا درسه ده دروپلا سی و نهاده پرس هنه از پرسا جور بخوینم و از ترجمه جی بکم و از خوازم مون بنا کار بکن کاری مالش خوره. Read the text and answer the questions. We have the first question is, is it possible to live without energy? Is it possible to live without energy? هل من الممكن أنه إنسان بعيشه بطاقة؟ Is it possible? I think no. Name some form of energy. Name some form of energy. We have many form of energy. نه؟ قال لك هبون. ما thermal energy, electrical energy. قال لك هبون nuclear energy, sound energy, light energy. تكار قال لك أشكال هذه هبون. What are the alternative sources of energy that harness natural forces and sources? ما قلنا ما قو solar power, ما قو wind power, ما قو thermal energy. تكاروانا جيب بيجم شخو باز برسو بيجي ولو ده فيكي دموا. What are the benefits of solar panels? Benefit چیه؟ فوائد solar power. ما قو light and heat ضوء وحرارة الدماء. Is wind power a new technology? بيجي. طاقة الرياح هل هي جديدة؟ Me got çi? Me dersê de me got طاقة الرياح a herî kevn e, a bedîlê herî kevn e. Ne? Îzen ne nihe, kevn e. Ji berê ji ber ku xelkê bi kar tanî çi dikirin? Çek pê ziwa dikirin, av pê dixûne li me meselen qewarib pê dimeşiya. Îzen a kevn e طاقة الرياح. A şeşa what is sorry geothermal energy. Geothermal energy çi ye îca? Me got ne? Me got geothermal energy taqeta ku ji hundirê erdê derkeve ew tesxîna di hundirê newat ew qilb el-ard de ew em jê dibêjin geothermal. So this is all about the questions and we finished our reading lesson. Thank you for listening. I wish you got a benefit. Thank you for listening. Bye bye.